Kala ko par sasama yung Chinese, hindi pala. Naghintay-hintay lang ako sa wala par. Kala ko sasama par eh. Yan, atras mo tayo tuloy par. Atras mood. Palabas. Sikip. Yung gate par bago mag ayos mama yung Chinese na par eh. Pagod siguro ka pa sa traffic masyado par, diba? Let's go par, sana hindi na matraffic par. Traffic na par hindi na matraffic papuntang Giginto par. Traffic masyado. Traffic masyado para may kawayan pa lang traffic na. Traffic. Shit. Nako. Mag alas 8 na par. Tapos may kawayan pa ako. Grabe pala yung traffic dito par. Haha. Traffic. Kaya masabi ko lang par, grind lang, trabaho lang. Yun. Touchdown, ko na tayo par, Malacan. Kaya it's not bad par, umuusad din. Kaya mag-ingat lagi par, peace out.